Ô Père d'infinie bonté, je viens devant toi pour parler de celui qui, au milieu de ses luttes, a ouvert les yeux sur une vérité nouvelle. Il a reconnu la lumière qui était auparavant cachée dans sa vie et maintenant, avec un cœur renouvelé, il court vers un nouveau chemin de foi. Guide ses pas, Seigneur, pour qu'il puisse marcher fermement dans la direction de ce qui est pur, vrai et juste. Il a vu, Seigneur, qu'il y avait quelque chose de plus que ce que ses yeux pouvaient percevoir. Dans sa course, il cherche à atteindre la paix que toi seul peux donner. Que chacun de ses pas soit guidé par ta main et qu'il ne se perde pas au milieu des tribulations du chemin. Que ta confiance en toi soit renouvelée à chaque nouveau jour. Ô Dieu d'amour, il a réalisé que les préoccupations du monde ne définissent pas votre vie. Maintenant, il court chercher en toi le refuge et la force dont il a désespérément besoin. Que sa race soit marquée par la persévérance, et qu'il ne faiblisse pas face aux difficultés. Fortifie-le, Seigneur, afin qu'il puisse atteindre le but que tu as pour lui. Il a compris, Père, que la vraie sagesse vient de toi, et non du monde. Maintenant, il se dépêche d'entendre ta voix au milieu du silence. Puisse-t-il apprendre à se reposer en toi, même lorsque le monde autour de lui est en ébullition. Que votre foi soit comme une ancre, ferme et inébranlable. Ô Seigneur, il a réalisé que les richesses de ce monde sont éphémères et que seul ton amour est éternel. Maintenant, il court à ta recherche, laissant derrière lui ce qui ne construit pas sa vie. Qu'il trouve en toi la joie qui ne peut être volée, et que son cœur soit transformé par ton amour. Il a compris, ô Dieu, que le chemin large ne mène pas à la vraie vie. Il court désormais le chemin étroit qui mène au salut. Qu'il soit éclairé par ta parole, et que son esprit soit renouvelé par la vérité qui libère. Qu'il ne regarde pas en arrière, mais qu'il avance avec détermination vers ce que tu lui réserves. Ô Père, il a remarqué que les promesses du monde sont vides et trompeuses. Maintenant, il court vers ton étreinte, cherchant en toi la sécurité que le monde ne peut pas offrir. Qu'il ressente le réconfort de ta présence à chaque instant de son voyage, et que son cœur soit réchauffé par ton amour constant. Il a réalisé, Seigneur, que la poursuite du pouvoir et de la renommée n'apporte pas de véritable satisfaction. Maintenant, il court à ta rencontre, toi seul qui puisses combler le vide de son âme. Qu'il sache que tu es suffisant et qu'en toi il peut trouver tout ce qui compte vraiment. Puisse-t-il s'abandonner complètement à vos soins. Ô Dieu, il a compris que l'orgueil et la vanité sont des obstacles à la vraie communion avec toi. Maintenant, il court avec humilité, reconnaissant qu'il a besoin de toi dans tous les aspects de sa vie. Puisse-t-il apprendre à dépendre de ta grâce dans chaque décision, et que sa vie soit le reflet de ton amour et de ta miséricorde. Il a remarqué, Seigneur, que l'anxiété et la peur n'ont pas leur place dans un cœur qui a confiance en toi. Maintenant, il court vers la paix, sachant qu'en toi il peut reposer en sécurité. Puisse-t-il apprendre à se décharger de tous ses soucis sur toi, confiant que tu prends soin de lui avec tendresse et compassion. Ô Père, il a réalisé que la vraie liberté consiste à vivre selon ta volonté. Désormais, il court pour s'aligner sur ton dessein, laissant de côté tout ce qui l'empêche d'avancer. Puisse-t-il être façonné par ta vérité, et que sa vie soit une offrande de louange à toi. Puisse-t-il trouver en toi la raison de son existence. Il a compris, ô Dieu, que la bonté et la miséricorde sont des valeurs qui surpassent toute richesse terrestre. Maintenant, il court pour faire le bien, à l'exemple du Christ. Que vos actions soient motivées par l'amour qui vient de vous et que votre vie soit une lumière qui brille dans les ténèbres de ce monde. Ô Seigneur, il a noté que le pardon est essentiel à la guérison de ton âme. Maintenant, il court pour pardonner et être pardonné, sachant que tu es l'auteur du vrai pardon. Puisse-t-il libérer votre cœur de toute blessure et de toute amertume, et que la paix qui surpasse toute compréhension garde votre esprit et votre cœur en Jésus-Christ. Il a réalisé, ô Dieu, que l'humilité est le chemin vers la vraie grandeur. Maintenant, il court s'humilier devant toi, reconnaissant que tu es le Seigneur de sa vie. Puisse-t-il apprendre à servir les autres avec le même amour avec lequel tu l'as servi, et que sa vie soit une bénédiction pour tous ceux qui l'entourent. Ô Père, il a compris que la prière est le canal de communication avec toi. Maintenant, il court se mettre à genoux en prière, cherchant ta face à chaque instant. Qu'il sache que tu entends ses supplications, et que chaque parole prononcée dans la prière est un pas vers toi. Qu'il trouve en toi la réponse à tous ses doutes et inquiétudes. Il a noté, Seigneur, que la foi sans les œuvres est morte. Maintenant, il court vivre une foi active, démontrant son amour pour toi à travers ses actions. Puisse-t-il être un exemple de foi vivante et que sa vie inspire les autres à te chercher avec sincérité et dévotion. À chaque pas qu'il fait, que ta lumière brille avec éclat, le guidant sur les chemins de la justice.
Qu'il reconnaisse que, dans tes bras, il trouve le vrai repos, et que la paix qui transcende toute compréhension garde son cœur et son esprit en Jésus-Christ. Qu'il soit fortifié dans ses faiblesses et qu'il se souvienne, même dans les tribulations, que tu es le Dieu qui ne faillit jamais, qui ne l'abandonne jamais. Ô Seigneur, qu'il apprenne à dépendre entièrement de toi, en reconnaissant que tout ce qu'il possède vient de tes mains généreuses. Que votre cœur soit reconnaissant en toutes circonstances, sachant que chaque défi est une opportunité de grandir dans la foi et la confiance. Qu'il ait le courage d'affronter les géants de sa vie, sachant que tu as déjà garanti la victoire. Puisse-t-il voir ton amour se refléter dans chaque détail de sa vie, et que cette révélation le transforme de l'intérieur. Qu'il ne se conforme pas aux normes de ce monde, mais qu'il soit transformé par le renouvellement de son esprit, afin qu'il puisse expérimenter la volonté bonne, acceptable et parfaite de Dieu. Qu'il devienne un exemple vivant de ton amour, répandant ta lumière partout où il va. Que votre vie soit un témoignage de votre puissance, de votre grâce et de votre miséricorde. Qu'il ait des paroles de vie à partager avec ceux qui sont perdus et désespérés, et qu'à travers sa vie beaucoup retrouvent le chemin de toi. Ô Père, qu'il ait le discernement pour reconnaître les pièges de l'ennemi et la sagesse pour y échapper. Qu'il reste ferme dans la foi, les yeux fixés sur Jésus, l'auteur et le consommateur de notre foi. Qu'il soit revêtu de l'armure de Dieu, afin qu'il puisse résister aux mauvais jours, et après avoir tout fait, rester ferme. Qu'il développe un cœur brisé et contrit, toujours prêt à avouer ses fautes et à demander ton pardon. Qu'il n'ait pas honte de s'agenouiller devant toi avec humilité, sachant que dans sa faiblesse, tu es sa force. Qu'il soit un vase d'honneur, sanctifié, utile à ton service, préparé à toute bonne œuvre. Qu'il soit rempli de ton Saint-Esprit, qu'il le guide vers toute la vérité et lui permette de vivre d'une manière digne de la vocation avec laquelle il a été appelé. Qu'il marche dans l'amour, tout comme le Christ nous a aimés et s'est donné pour nous, offrant des sacrifices d'une odeur agréable à Dieu. Qu'il soit un instrument de paix, apportant la réconciliation là où il y a des conflits et l'espoir là où est le désespoir. Puisse-t-il apprendre à entendre ta voix, et que ta parole soit une lampe à ses pieds et une lumière sur son chemin. Qu'il ait faim et soif de justice, et que son âme soit rassasiée par ta présence. Qu'il soit un homme de prière, te cherchant sans cesse, et que sa foi soit inébranlable, même face aux plus grandes tempêtes. Ô Seigneur, qu'il n'oublie jamais tes promesses et qu'il te rende grâce en toutes choses, sachant que tu contrôles toutes les situations. Qu'il soit patient dans la tribulation, persévérant dans la prière et fervent d'esprit, servant le Seigneur avec joie. Qu'il voie les fruits de son travail, et que sa vie soit comme un arbre planté au bord des fleuves d'eau, qui porte ses fruits au bon moment et dont les feuilles ne se fanent pas. Qu'il prospère dans tout ce qu'il fait, mais qu'il ne perde jamais de vue le véritable trésor, qui est ton royaume et ta justice. Puisse-t-il être un bon intendant de tout ce que vous lui avez confié, et puisse-t-il utiliser ses dons et ses talents pour votre gloire. Qu'il soit généreux dans le partage de ce qu'il a, sachant qu'il y a plus de joie à donner qu'à recevoir. Qu'il soit sensible aux besoins des autres et que son cœur soit ému de compassion pour ceux qui souffrent. Ô Père, puisse-t-il vivre une vie intègre, avec un cœur pur et des mains propres. Puisse-t-il être irréprochable au milieu d'une génération corrompue et perverse, et puisse-t-il briller comme une lumière dans le monde, retenant fermement la parole de vie. Qu'il soit connu comme un homme de caractère, dont la parole est digne de confiance et dont les actions reflètent ta justice. Qu'il apprenne à se reposer en toi, sachant que ceux qui espèrent dans le Seigneur renouvelleront leurs forces, s'élèveront avec des ailes comme des aigles. Ils courront et ne se fatigueront pas, ils marcheront sans se fatiguer. Qu'il ne s'inquiète pas du lendemain, mais qu'il ait confiance en toi pour pourvoir à tous ses besoins, selon ta richesse en gloire. Qu'il expérimente la profondeur de ton amour, qui dépasse toute connaissance, et qu'il soit rempli de toute la plénitude de Dieu. Qu'il dise, comme Paul, qu'il a appris à se contenter de toutes les situations, sachant qu'il peut tout par le Christ qui le fortifie. Ô Seigneur, qu'il ne s'écarte jamais du chemin que tu lui as préparé, mais qu'il reste fidèle jusqu'au bout. Qu'il mène le bon combat, achève sa course et garde la foi. Puisse, au terme de son voyage, entendre de toi ces paroles. C'est bien, bon et fidèle serviteur. Tu as été fidèle en peu de choses, je te confierai beaucoup de choses, entre dans la joie de ton Seigneur. Seigneur, qu'il vive avec un cœur paisible, sans angoisse ni peur, car tu es à ses côtés, le soutenant à chaque étape du voyage. Faites-lui savoir que dans chaque situation, que ce soit en période d'abondance ou en période de besoin, vous travaillez pour son bien, le façonnant à l'image de votre Fils bien-aimé, Jésus-Christ. Qu'il comprenne que chaque difficulté et chaque défi est une opportunité de te faire davantage confiance, de grandir dans la foi et d'expérimenter ta grâce qui est suffisante à tout moment. Qu'il se souvienne que la bataille n'est pas la sienne, mais la vôtre, et que vous êtes un puissant guerrier, toujours prêt à défendre et à protéger vos enfants.
Qu'il ait le courage de remettre ses luttes entre tes mains, sachant que tu es capable de faire infiniment plus que ce qu'il peut demander ou imaginer. Puisse-t-il apprendre à vivre dans la gratitude, en reconnaissant ta bonté en toutes choses, même dans les petites bénédictions de la vie quotidienne. Seigneur, qu'il soit revêtu de ton armure, afin qu'il puisse résister aux attaques de l'ennemi. Qu'il ait la vérité comme ceinture, la justice comme cuirasse, la paix comme chaussure, la foi comme bouclier, le salut comme casque et ta parole comme épée. Qu'il sache que la prière est son arme la plus puissante et que grâce à elle il peut s'approcher de toi en toutes circonstances, trouvant réconfort et direction. Qu'il vive avec la certitude que rien ne peut le séparer de ton amour qui est en Jésus-Christ, notre Seigneur. Qu'il sache que même dans les tribulations, dans la détresse, dans la persécution, dans la famine, dans la nudité, dans le danger ou dans les épées, il est plus que vainqueur par toi. Puisse-t-il comprendre que les afflictions de ce monde ne sont pas comparables à la gloire qui y règne. Sera révélée en nous et que tu prépares quelque chose de merveilleux pour ceux qui t'aiment. Qu'il ne se conforme pas à ce monde, mais qu'il soit transformé par le renouvellement de son esprit, afin qu'il puisse expérimenter quelle est la volonté bonne, acceptable et parfaite de Dieu. Puisse-t-il avoir la sagesse de discerner ce qui est juste, et le courage de marcher dans tes voies, même lorsque ces voies sont contraires à la sagesse humaine ou aux pressions sociétales. Qu'il soit un témoignage vivant de ta grâce et de ta vérité, un phare de lumière au milieu des ténèbres et un exemple d'amour et de compassion pour ceux qui l'entourent. Seigneur, qu'il développe un cœur pur et un esprit renouvelé, concentré sur les choses d'en haut, là où est le Christ, assis à la droite de Dieu. Qu'il ne se laisse pas distraire par les choses éphémères de ce monde, mais que son trésor soit dans le ciel, où ni les mythes ni la rouille ne corrompent, et où les voleurs ne volent pas. Qu'il recherche d'abord ton royaume et ta justice, confiant que toutes autres choses lui seront données par surcroît. Qu'il vive dans l'amour, sachant que l'amour est le plus grand des commandements et que sans amour rien n'a de valeur. Qu'il apprenne à aimer comme tu nous as aimés, de manière sacrificielle et sans rien attendre en retour. Qu'il soit patient et gentil, ni envieux, ni fier, ni grossier ni égoïste. Qu'il ne se mette pas facilement en colère et qu'il ne garde pas rancune. Puisse-t-il se réjouir de la vérité, toujours protéger, toujours faire confiance, toujours espérer et toujours persévérer. Puisse-t-il savoir que l'amour ne faillit jamais et que toutes les autres choses passeront, mais que l'amour restera. Seigneur, qu'il soit rempli de ton Saint-Esprit, qu'il le guide en toute vérité, qu'il le fortifie et le réconforte. Qu'il produise les fruits de l'Esprit dans votre vie. Amour, joie, paix, patience, bienveillance, bonté, fidélité, douceur et maîtrise de soi. Qu'il soit un instrument de ta paix, là où règne la haine, qu'il sème l'amour, là où il y a de l'offense, qu'il sème le pardon, là où règne la discorde, qu'il sème l'unité, là où il y a le doute, qu'il sème la foi, là où est l'erreur, qu'il sème la vérité, là où est le désespoir, qu'il sème l'espoir, là où est la tristesse, qu'il sème la joie, et là où sont les ténèbres, qu'il sème la lumière.